Había una vez un barco. Era un barco lindo y grande que navegaba por el mar. El capitán del barco tenía una barba muy negra y una pipa más negra todavía que su barba. Los marineros, en cambio, estaban vestidos de blanco. Cuando brillaba el sol, el capitán mandaba izar una bandera toda llena de colores y de peces. En cambio, cuando era de noche y brillaba la luna y las estrellas, el capitán mandaba encender las luces y los marineros colgaban los faroles y llenaban de luz el barco. ¡Oh!, decían todos cuando veían al barco iluminado y brillando en el mar, porque era un barco muy hermoso. Un día el barco se fue a hacer un viaje más largo que otros viajes. Todos fueron a la orilla a despedirlo y a decirle adiós con los pañuelos. Vuelvan pronto, traigan cartas y flores raras. Y el barco se fue por el mar con su bandera llena de colores y de peces. De pie, junto al timón, el capitán fumaba su pipa y decía adiós con la mano. Pero un día el cielo se llenó de nubes negras, negrísimas, más negras que la pipa y la barba del capitán. Empezó a soplar el viento y el mar se puso furioso. Unas olas enormes empezaron a golpear contra el pobre barco. Que iba a los tumbos por el mar. Las olas lo amacaban de acá para allá. Parecía una nuez, o una hoja, o un barquito de papel. De pronto vino una ola enorme y ¡crac! El barco golpeó contra unas rocas y piedras y se empezó a hundir. El capitán y los marineros nadaron hasta las rocas y se sentaron muy tristes a mirar el mar. Del barco, del lindo barco, no quedaba nada. Solo se veían olas furiosas y la lluvia que caía sin parar. Pero un rato después, el viento dejó de soplar y las nubes se fueron. Brilló el sol y el mar se puso mansito, mansito. El capitán y los marineros bajaron a la playa y se pusieron a caminar por la orilla. Y vieron que sobre la arena había algunas maderas rotas, eran del barco, y además estaba la bandera de colores y de peces y la pipa del capitán. Se pusieron a mirar mejor y vieron que en ese lugar no solo había rocas y arena, también había árboles, muchos árboles, tantos que formaban un bosque. Entonces el capitán y los marineros se pusieron a trabajar. Con las piedras fabricaron hachas, con las hachas cortaron los troncos y con los troncos, ¿saben qué hicieron? Hicieron un barco nuevo. Los marineros entonces se sacaron sus remeras blancas y se pusieron a coser las velas. Y cuando el barco estuvo listo, el capitán mandó que lo adornaran con hojas y con flores raras, y que izaran la bandera de colores y de peces. ¡Oh!, dijeron todos cuando vieron al barco volver por el mar, porque era un barco muy hermoso
Y esta historia termina como empezó. Había una vez un barco, era un barco lindo y grande que navegaba por el mar. Aquí están todos los personajes que participaron en este libro. El barco, el capitán, los marineros, el mar, la bandera y la pipa. Colorín colorado, este cuento se ha terminado.